Blung hlâo bơni hơơč kơ Ơi Adai, bơni kơ abih bang ayŏng amai adơi ta. Mơguah anai amăng hră Mathiơ črăn 6 mă mơ̆ng 9 truh kơ 13 čih tui anai. Tui anŭn, brơi ƀing gih iâu laĭ bĕ tui anai: Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi, brơi kơ abih bang mơnuih pơpŭ yom kơ anăn rơgoh hiam Ih. Brơi kơ dêh čar pơtao Ih tañ truh. Brơi tơlơi Ih kiăng dưi jing amăng adai mơ̆n. Pha brơi bĕ kơ ƀing gơmơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi. Pap brơi bĕ tơlơi soh ƀing gơmơi, kar hăng gơmơi hmâo pap brơi laih kơ ƀing mơnuih ngă soh gơmơi. Anăm lui gơmơi lê̆ amăng tơlơi plư ôh, samơ̆ pơklaih gơmơi mơ̆ng pô sat ƀai. Yua kơ dêh čar pơtao, tơlơi mơyang laih anŭn tơlơi ang yang pioh kơ Ih mơ̆ng đưm đă ră hlâo truh pơdơi adih nanao. Amen. Anai jing sa tơlơi yom kơ Khua Yang Ơi Adai ñu brơi ƀing ta hăng tơlơi iâu laĭ. Yua tơdah ƀing gih pap brơi kơ tơlơi soh arăng, Ama ƀing gih amăng adai adih ăt či pap brơi mơ̆n tơlơi soh kơ ƀing gih mơ̆n. Samơ̆ tơdah ƀing gih ƀu pap brơi ôh tơlơi soh kơ arăng, Ama ƀing gih amăng adai adih ƀu pap brơi kơ ƀing gih ăt kar kaĭ mơ̆n. Blung anai tơlơi pơhiăp Ơi Adai ñu čih pioh amăng tơlơi Mathiơ črăn 6 mă mơ̆ng 9 truh kơ 13 anai ñu kiăng ƀing ta čă pioh hrŏm răm pran jua tơlơi hơdip ƀing ta. Laih anŭn amăng hră anai ñu hmâo čih pioh mơ̆n amăng hră pơkŏn dơ̆ng, amăng hră Markôs črăn 11 mă mơ̆ng 25 truh kơ 26 ăt čih tơlơi anai mơ̆n. Bơni kơ abih bang ayŏng amai adơi. Amen.